Nyob zoo peb tsev neeg li cuab coj tauj nyob thoob lub qab ntuj, tus hlob tus yau huv tib si. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb zoo lub hwj tsam kuv yuav rov los tham txog poj coj noj yawm coj ua ntuj thaum ub teb thaum i los txog rau niaj hnub niam no. Zaj kuv yuav los tham ntawm no yog kuv yuav tham txog qhov hais tias peb pog peb yawg peb niam peb txiv los mus rau peb txheej tam sim no los yeej tseem ua li ntawd. Peb ua lub neej, tos peb ua lub neej tsis vam meej, peb ua lub neej ib txheej txom nyem dhau ib txheej, ib tis txom nyem dhau ib tis. Yog vim qhov hais tias peb ua lub neej, peb tsis tsa lub qhov muag ntsia luag mab luag suav ua neej, peb ntsia ntawm peb ko taw ua neej. Yog li no peb thiaj li txom nyem ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis. Qhov ntawd yog dab tsi? Qhov ntawd yog qhov hais tias peb lub neej, peb sib tw, peb ua neej sib tw nkag hauv av xwb. Luag lwm haiv neeg luag mab luag suav, tos luag vam meej, luag ua neej sib tw nce ntuj. Vim li cas thiaj tham li no? Peb tsev neeg, kuv yuav tsis hais lwm pab lwm pawg lwm xeem, tiam sis kuv hais ncaj nraim rau peb tsev neeg li coj tauj. Peb ua lub neej nyob, peb tsis yog yuav npaj hais tias peb npaj nyiaj npaj txiaj los mus txhim kho peb lub neej kom ib txheej zoo tshaj ib txheej, ib txheej ib tis zoo tshaj ib tis. Peb khwv hauv peb lub neej, peb khwv nyiaj khwv txiaj, peb tu tsiaj tu txhu. Ces yog peb npaj los mus rau hnub uas peb puv 120 xyoo, es muaj nyiaj npaum li cas los yuav muab coj los siv kom tag nrho rau hnub ntawd. Muaj tsiaj muaj txhu coob npaum cas los coj siv kom tag nrho rau hnub ntawd. Ces dhau peb lawm ces tej me tub me nyuam txom nyem dua, ces rov qab khwv dua. Khwv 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 txog thaum npaj tau tsiaj tau txhu, tau nyiaj tau txiaj, ces txog thaum uas puv 120 xyoo ces coj los sau tag nrho rau hnub ntawd thiab. Kwv tij Hmoob, peb tsev neeg li cuab coj tauj, yog peb coj li no xwb es peb yuav ua li cas peb thiaj vam meej, peb yuav ua cas ib txheej thiaj yuav vam meej los ib txheej thiaj yuav vam meej zuj zus, ib tis thiaj, nim no txawj thiaj ntse mus lawm zuj zus. Qhov no yog ib qho los txo peb Hmoob los yog txo peb tsev neeg lub neej, peb thiaj caum tsis cuag mab cuag suav. Luag mab suav li luag khwv tau nyiaj tau txiaj, luag khwv tau tsiaj tau txhu los luag muab coj los npaj hais tias lub neej thaum yus tseem ua neej nyob, yus yuav ua li cas es muab tej nyiaj ntawd coj mus ua li cas es thiaj li yuav xya me nyuam, los yog thiaj pab tau yus tej tub tej ki mus kawm txuj kawm ci es thiaj mus ib, no, mus tau ib kauj ruam tom ntej. Peb tsis xav txog qhov ntawd. Yog li no, hnub no kuv xav kom peb tsev neeg li coj tauj nyob thoob qab ntuj, peb sawv daws yuav tsum tau ras xeev es peb txhob ua neej sib tw nkag hauv av lawm, es peb yuav tau nrog mab nrog suav sib tw ua neej nce ntuj. Qhov ntawd yog qhov kuv tham rau peb tsev neeg li cuab coj tauj, tus hlob tus yau huv tib si, es nej muab coj los nrog xav. Yog tias yog zoo li kuv hais no los qhov ntawd sawv daws maj mam sib pab txhim kho rau. Ho yog leej twg ho xav tias yus ua yus zaj qub xwb no los qhov ntawd yeej tsis txwv tsis txiav tsis cheem. Tiam sis kom peb xav zoo zoo hais tias nyob li peb niam peb txiv nruam sim los txog, los yog puv 120 xyoo los txog, tsuas zoo tus muaj txiag nplua nuj, muaj nyuj muaj twm, puv roob puv hav ces kuj tsis luaj twg. Tiam sis tus uas nws ib txwm ua neej txom nyem, nyiaj txiag los muaj txaus noj txaus haus, nyuj twm los muaj tus puas nyuag, ces txog thaum nws puv 120 xyoo ces sau tag nrho nyiaj txiag tsiaj txhu coj los tua tag nrho. Ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces tub ki pluag kiag. Qhov ntawd yog qhov uas luag tej laus thiaj pheej hais lo lus hais tias niam txiv tuag ces vaj tse ntuag. Qhov niam txiv tuag vaj tse ntuag yog vim li cas? Yog vim qhov kuv hais no thiab. Niam txiv yeej muaj tus puav tsiaj, yeej muaj pob puav nyiaj mas, tab sis txog thaum uas niam txiv puv 120 xyoo ces muab sau tag nrho coj los mus txhawm rau niam txiv lub ntees ntawd. Ces tub ki thiaj nyob plhws tes, tub ki thiaj li txom nyem dua. Qhov ntawd thiaj yog, thiaj hais lo lus tias niam txiv tuag ces vaj tse ntuag, yog qhov ntawd na. Yog li ntawd nim no peb txhob ua li ntawd lawm. Hais txog ntawm lub ntees, qhov no kuv hais rau peb tsev neeg Lis Coj Tauj thoob plaws lub qab ntuj no xwb os, kuv tsis hais rau leej twg. Yog nej hnov kuv cov lus lawm, peb yuav tau los txo. Qhov txo yog dab tsi? Kom nej nco ntsoov hais tias tej tsiaj no koj yuav tua npaum pes tsawg tus los tias muaj pes tsawg tus tub tua pes tsawg tus nyuj. Qhov no nws tsuas yog lub siab xav. Nej xav hais tias 10 tus tub tua 10 tus nyuj rau nws es nws coj mus ntshe nws yuav tau coj mus nyob rau sab yeeb ceeb es ntshe nws yuav muaj nyuj muaj twm li yus tua ntawd. Qhov ntawd nws tsis yog li ntawd na. Tham qhia meej rau nej hais tias raws li kuv paub mas kuv tsis nyob li cov uas txiv qhia kev los yog txiv taw kev mas kuv hais no rau nej paub hais tias kuv tsis paub hais tias sawv daws ho sib txawv li cas, tab sis raws suppose ntawm kuv tus kheej no mas thaum koj qhia nws kev mus txog ntua rau 99 txoj kev khaub lag, 88 txoj kev khaub lig ces koj yeej hais rau tus nruam sim ntawd hais tias kom koj nco ntsoov mus rhaus tsiaj hlua, tsiaj yuav mus tsiaj, neeg yuav mus neeg. Ces qhov no, qhov ntawd yog qhov uas tsiaj thiab neeg yuav sib ncaim, es nyias yuav mus thawj nyias thiab. Vim cov tsiaj no nws tsuas ua luag txog ntawd xwb. Tos luag tej laus pheej hais lo lus hais tias tsiaj ua luag tuag, tsoom ua luag lwj no mas lawv tsuas ua luag txog qhov ntawd xwb. Ces nyias mus nyias. Es qhov ntawd tham meej li ntawd qhia rau kuv tsev neeg Lis Cuab Coj Tauj nyob thoob qab ntuj tus hlob tus yau, kom nej to taub txog qhov uas tias koj txawm yuav tua pua pua tus tsiaj sau tag nrho koj lub neej ntsaws tag nrho qhov ntawd los tus nruam sim ntawd nws mus rau sab yeeb ceeb lawm yeej pab tsis tau nws. Es qhov ntawd yog qhov sawv daws yuav tsum tau tig los xav. Es txhob ua li nim no yav tag los poj ua tseg yawm ua cia, poj rhawv kab yawm rhawv kev los txog rau niaj hnub no. Es peb lub neej thiaj txom nyem ib txheej dhau ib txheej, ib tim dhau ib tim. Thib tiag tiag yog koj muaj ib pob nyiaj los koj muab coj los pab koj tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, qhov ntawd yog ib qho zoo tshaj. Txog thaum tsis muaj koj lawm, ua tau li cas yuav li ntawd. Thib tias koj muaj ib pab tsiaj puv roob puv hav, thaum koj txom nyem, koj tsis muaj, txom nyem lawm tsis muaj nyiaj lawm, muaj chaw siv xws li tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv qhov twg tsis txaus, muab tej tsiaj ntawd coj los muag, muab tej nyiaj ntawd coj mus nim no pab tej tub tej ki kawm ntaub kawm ntawv kuj yog ib qho uas yuav txhawb tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, los nrhiav tau noj tau haus. yuav nrog luag ua nom ua tswv los thiaj li tau. Ces qhov ntawd peb yuav tsum tau paub hloov mus li ntawd. Ho yog hais tias yus ho muaj tsiaj muaj txhu coob dhau lawm, muab tej tsiaj tej txhu ntawd muag coj los mus xyaum nrog luag ua lag ua luam. Es nim no tag yus tiav ces lwm tiam tej me tub me nyuam khaws yus lub neej ua mus ces thiaj li tsis txom nyem. Nyob rau lub neej hauv lub ntiaj teb no, tham txog kev lag kev luam, kev kawm txuj kawm ci, kev kawm ntaub kawm ntawv, lub teb chaws twg yog muaj kev lag kev luam zoo, muaj kev kawm txuj kawm ci zoo, lub teb chaws ntawd thiaj yog lub teb chaws vam meej. Lub teb chaws twg yog tsis muaj kev kawm txuj kawm ci zoo, tsis muaj kev lag kev luam zoo, ces lub teb chaws ntawd poob mus ua teb chaws txom nyem. Ces peb tsev neeg hlis cuab coj tauj pib ntawm ib yig dhau ib yig mus los yeej zoo tib yam li qhov ib lub teb chaws tauj teb chaws ntawd ntag. Yog li ntawd peb yuav tau hloov qho me ntsis ntawm tej niam tej txiv tej pog tej yawg txoj kev ua neej. Es peb txhob cia siab ntsoov, npaj ntsoov pob nyiaj los yog tej tsiaj txhu es txog thaum yus puv 120 xyoo muab coj los sau tag nrho rau hnub ntawd, qhov ntawd peb yuam kev na. Yuav tsum xav hais tias nws zoo li no thiab. Yog tseeb li Hmoob hais tias, es thaum yus tas txoj sia lawm yus muab sau tag nrho yus lub neej du lug los mus rau yus qhov niag tsis muaj qab hau ntawd, es yog fab lwm tiam yus rov qab ho thawj xeeb los ua yus tej xeeb leej xeeb ntxwv tej me tub me nyuam ne, ces yus rov qab los khaws nkaus txoj niag kev txom nyem thiab, rau qhov tias yus twb tsis tseg yus tej nyiaj tej txiaj ntawd, tej tsiaj tej txhu ntawd, lub neej ntawd rau yus tub yus kiv, es kom yus tub yus kiv ho mus tau ib kauj ruam tom ntej. Ces thaum tag koj lawm ces lawv khaub hlab, thaum tag koj lawm ces lawv txom nyem. Ces hnub koj rov los thawj xeeb ua koj me xeeb leej xeeb ntxwv ces kawg koj rov qab txom nyem dua. Nws zoo li ntawd na. Yog li ntawd peb yuav tsum tau xav, qhov twg tsim nyog hloov los peb yuav tau hloov, qhov twg tsim nyog ua los peb mam ua. Kuv cov lus kuv tham li no rau peb tsev neeg hlis cuab coj tauj na. Nim no peb ua dab tsi peb muab qhov tseeb coj los ua, peb txhob muab kev xav coj los ua, peb thiaj tsis yuam kev, peb thiaj tsis txom nyem. Kuv cov lus kuv hais li no rau peb tsev neeg hlis cuab coj tauj tus hlob tus yau huv tib si, kom nej hnov, nej nrog xav na, nrog xav qhov twg tsim nyog kho los peb kho rau. Peb pog peb yawg peb niam peb txiv peb ua tau, ua lub neej no los mus tau pes tsawg txhiab pes tsawg vam xyoo los txog rau niaj hnub nim no, nej puas pom hais tias peb vam meej qhov twg? Peb yeej caum tsis cuag luag mab luag suav. Luag mab luag suav li tos luag vam meej, luag npaj lub neej, luag npaj nyiaj npaj txiaj, luag npaj kev lag kev luam, luag npaj lub neej zoo thaum lub sij hawm luag tseem ua neej nyob. Es thaum lub sij hawm luag ho nruam sim lawm los luag ua ob peb nyuag xuab moos xwb, ua txoj kev cai rau xwb ces tas li ntawd lawm xwb. Es cov nyob thiaj tsis txom nyem, cov nyob thiaj khaws nkaus lub neej uas nim no yus ua niam ua txiv tsim tseg tau rau, es lawv thiaj mus tau ib kauj ruam tom ntej. Ces qhov no kuv tham li no rau peb tsev neeg hlis cuab coj tauj na. Yog qhov twg kuv ho tham siab rau ib tug twg lawm los thov zam lub txheej. Ho yog sawv daws ho xav tias yog li ntawd peb yuav tsum tau tig rov los kho peb lub neej no los qhov ntawd yog ib qho zoo. No txawm yog tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais lwm tus, tus hlob tus yau, leej twg muaj tswv yim dab tsi tawm los mus, tawm tswv yim los mus peb sib kho. Qhov twg yog qhov siv tau peb khaws siv, qhov twg siv tsis tau es muab peb no lub neej uas ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis no ua los mus es ua txog niaj hnub no peb khaub hlab tag li no, qhov no peb yuav tau muab tso tseg mus. Txoj kev xav, nws yeej tsis tseeb. Peb muab qhov tseeb pom ntawm lub qhov muag pom, tuav tau ntawm tes coj los ua peb thiaj vam meej na. Es kuv hais li no rau peb tsev neeg li cuab coj tauj xwb. Es no tej zaum uas hnub no ces kuv tham txog qhov hais tias ua neej tsis yog ua neej nce ntuj, ua neej nqis av no mas yog vim qhov tias peb ua neej peb yeej npaj hais tias tsam tsis npaj nyiaj npaj txiaj, tsis npaj tsiaj npaj txhu, tsam muaj ib hnub twg yus nim no puv 120 xyoo yus tsis tau yus pob su. Peb txoj kev cia siab ces yog qhov no xwb. Yog thiaj li muab tham hais tias peb npaj, peb txawm muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsiaj muaj txhu ntau npaum li cas los peb muab npaj coj los nrog peb mus nkag qhov av xwb. Qhov ntawd yog qhov peb thiaj txom nyem. Qhov uas luag hais tias mab sua tau luag nim no ua neej sib tw ua neej nce ntuj no mas yog txhais hais tias thaum luag tseem ua neej nyob, luag npaj kev lag kev luam kev txawj kev ntse, npaj nyiaj npaj txiaj, yog luag npaj los ua lub neej kom ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, kom loj zuj zus, loj hlob zuj zus, vam meej zuj zus xwb. Thaum luag txoj sia tu lawm, tub ki ua tau li cas yuav li ntawd. Txawm yog ua ob peb xuab moos xwb los yeej yog lawm. Es tsis tim yuav ua vig ua voog ob peb hnub es noj tsau haus qaug zoo li ntawd, qhov ntawd tsis yog lawm. Es kuv tham li no rau peb tsev neeg li cuab coj tauj kom nej sawv daws no xav na. Yog tias leej twg ho muaj lus nug dab tsi los hu tau rau kuv. Nim no peb muaj Facebook lawm, tham yooj yooj yim lawm, tham tsis poob nyiaj lawm. Yog tus twg ho xav tias yog yawg tham li no no, tej zaum yawg ho pom tej yam txawv lawm es ho peb ho tsis to taub no los hu tuaj nrog kuv tham, kuv mam li a thib npais rau nej tias yog txoj kev peb yuav taug yog dab tsi. Es kuv tham li no rau nej, hnub no hais txog ntawm poj ua tseg yawm ua cia, poj rhawv kab yawm rhawv kev, nim no ib txheej ua dhau ib txheej, ib tis ua dhau ib tis los txog rau niaj hnub no, es tham txog nqe lus hais tias peb ua neej sib tw nkag hauv av xwb, peb tsis yog ua neej sib tw nce ntuj, es peb thiaj txom nyem li niaj hnub no. Es kom sawv daws hloov no ces kuv tsuas tham los xaus li no xwb na. Es no uas zoo siab ua tsaug rau tus hlob tus yau, txhua leej txhua tus uas nej qee lub sij hawm los nrog kuv mloog kuv cov lus no, es ua nej tsaug. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li ho sib ntsib rau tag kis seb ho muaj dab tsi ntxiv los kuv yuav rov los tham rau nej sawv daws na. Ua li ntawd ua tsaug, peb mam sib ntsib dua kom nej sawv daws noj qab nyob zoo na.